Hvað með að lauma sér á fjarkímu sendingin til Alexander Helgi en Aron kemst fyrir en ekki í seinna skiptið og hér eru blikar komnir yfir eftir rétt rúmlega 10 mínútna leik Alexander Helgi Sigurðsson maðurinn sem skora markið og þetta fyrsta mark hans á leiktíðinni Breiðablik 1 IA 0 Alexander Helgi Sigurðsson strákur sem fæddur 1996 komna blað fyrir blika Þetta var ofboðslega einfalt. Sjáum hérna þegar Kitty rendunum í fætur og Alexander Aron Kristoffer kemst fyrir og boltinn hrekkur aftur til Gísli gegn Jóni hérna fer utan á sendingu til baka og hér 2-0 takk fyrir Kristinn Steindórsson að gera fjórða mark sitt á þessari leiktíð en Gísli gerði mjög vel hann í undirbúningnum stökk á vinstri fótinn settan skaran aðeins út í teginn og Kristinn Steindórsson þurfti bara að stýra honum með vinstri fæti innafótar í hotnið fjær þar sem að Árni Snær hreyfðust varla Breiðablik 2 í að 0 sjáum hérna fyrir utan á Jón og Fyrir Höskuldur snýr þetta inn að marki og hér kemur þriðja marki Thomas Mikkelsen að koma blikum í 3-0 þegar 9 mínútur eftir að fyrir á leik Skamenn sjá ekki til sólar hér í Kópavogi þeir eru yfirspilaðir út á vellinum og Thomas Mikkelsen að gera hér 8. mark sitt á þessari leiktíð og blikar reynlega að ganga frá þessum leik í fyrir á leik Við sendum hérna á Kristinn Steindórsson. Kristinn Steindórsson fyrir skotið. Þetta bara sýning hjá blikunum með að skagamenn eru áhorfendur að þessari sýningu staðar honum 4-0. Kitty Steindórs að gera annar mark sitt, fjórða mark blika og fimmta mark hans á leiktíðinni. Þetta verður að segjast alveg eins og er að eins og blikar eru öflugir hér þá eru skagamenn hreinlega bara að horfa á þetta allt saman. Og sé ekki betrun að Markus Jóhannsson sé hérna einhverjum samræðum við Jóhannes Karl. Og Tryggvi gerir það, gerir hér fimmta mark sitt á leiktíðinni og minkar muninn niður í 3 mörk. Þegar að 2 mínútur eru eftir af þessum fyrir á leik. Breiðablik 4 í að 1. Þessi lið mættust nú heldur betri í markaleikjum fyrr í vetur. Með sama uppskrift og blikar og nota klessuhotnin á miðan teiknum og þeir eru að minka muninn enn frekar hér Sævar og blikar fá hér tækifæri til þess að auka forskot sitt í 3 mörk á nýjan leik Thomas Mikkelsen enginn hefur verið fljótar að finna boltan Thomas Mikkelsen góð vítaskytt og hann skorar hér 5. mark blika Fær sendinguna tilbaka frá Damir, Viktor heldur hlaupun áfram, sýnir allt og mikið að knettinum og Viktor refsar honum og meiðist á ökla í leiðinni og núna að fá hérna aðhlýðingu.